niphi isister yam ibhaqa ivibrator yam ebhekini yam. KungoJulayi ndiqoma mandihambe ndiyovizithela usister wam, so sendikhange nomsebenzi kwelaa cala kuRafa apha e-Eastern Cape. Nyhani xa ndifika kwasister wam kule veki ndifika ngayo ndifike ndifake i-CV nyhani ezindaweni. Ngelilakhi kaMdala ndibizwe kwiveki elandelayo kuthiwa mandizongena emsebenzini. Ke mna ke bendiqonda andizuhlala and iimpahla zamakhosi ngoba zikhutshwe phi ebhekini yam. Aqombusisa abo ufumene nje umsebenzi mazikhutshwe impahla. Xa ndibuya emsebenzini nyhani zikhutshwe impahla. Uhleli nale mpahlana yam apha ecangeni kwebhedi. Mntase ndibhaqe into evibratayo phaya enantsika nebhekini yakho xa ndiyicofa iyavibrata. Ndiya-asuma inoba yinto yenantsika, inoba yinto yomasaji, akhawunti masaji wethu. Ngoba sesinyawo ziyafutha wethu andizukwazi namhlanje. Mathixo, bhaqiwe. Ndibhaqiwe. Andimzulisela iphela iveki. Kwiveki elandelayo hayibo mntase kaloku uphinda ndimasaje kawuthi laa nto yakho ndimasaje. Qhoma yazi mandithini mandimxele inyani because kaloku ndisejayivini ngoku. Ndithi hayi sisi eyona nto yomasaja leya. Abuze yintoni ngoba iyavibrata nje futhi inamabhetri. Ndithi hayi ivibrator le isetyenziswa phaa kulaa mhlaba ungezantsi. Othuke ke nako ucinga uba yidildo. Othuke hayibo uzihlohla ezi zinto. Ndithi hayi bekwa phezu kweklik le nto unkonke ke ngoku. Uyithengiswa yintoni le nto? Ndithi ke mna hayi kaloku sisi kuba indoda ingapha e-Eastern Cape. So xa ndifuna unkonka ibe ikude yona ndizinceda ngale nto. Ndiqonda apha endleleni ezayo mandiyithenge kwenza ndizincede ngayo. Ayayazi kaloku andikwazi utshita futhi ke asoze nditshite, so I would rather buy le nto ndizincede ngayo. Noko mos it doesn't do any harm nje ubeke phezu kweklithi unkonke emveni koko. Ndithi kuni iithoyi zenu sibekele endaweni ezirayithi or okhazini benu sister benu bayekuthanda uklina. Funeka sibe nesafe yogcina ithoyi. Otherwise sawufa sicacisa.